чир-суғҷыларым. Пӱӱнгі пазох пісті пеер чыхты чииттер, марии алыптар. Айа сабыстаң удурлаңар. Ирткен чылларда пу марығ иртірілбеен, ноға даа сағынчазар, тынанғабыс. Кӱстерібіс, ниме, пик ниме иткебіс, амды пу чыл наа кӱснең пастапчабыс пу марығны. Пӱӱн пісті постарының чапчаң сағыстарын, чайаачы устарын кӧзідер Ағбан город, Асхыс, Пии, Таштып, Усть-Абакан аймахтарынаң килген командалар. Аннаңар удурлаңар. Пастағы команда Катанов адынаң Хакас хазна университедінің филология паза межкультурный коммуникацияларның институдының студенттері. Командалары адалча «Ифимка». Удурлаңар! Итак, сценаға сыхча «Тӧӧ кӱлӱктері», Ӱс-Чӱл аалдаң, Асхыс аймағынаң килген алыптар. Анаң андар сыхча команда «Хыйғаҷахтар, судыраҷахтар». Таштып аймағынаң килген алыптары. Хайди тіпчелер, я, хайдағ пай пістің хакас тілі. Пірееде кізі хорых парза, алай ӱрік парза, хайдағ сӧс ахты итсе. Хошханах, я. Аннаңар удурлаңар. Хошханахтар! Катанов адынаң Хакас гимназияның чииттері. Пии аймағының Хызыл Харасуғ аалынаң килген тайға пӱӱрлері. Удурлаңар! Ағбан пилтірі аймағынаң килген командазы «Чарко». Удурлаңар! Ис аалынаң килген чииттері, «Морсымнах ооллар» командазы. Удурлаңар! Пу марығ ӱр полбаанда, прайзы ниме, сахтап, майых партырлар. Аннаңар пу чыл пістің килді читі команда. Хатабох ая сабыснаң удурлаңар пістің командаларны. Командаларнаң таныс полдыбыс. Амды таныс поларға кирек марығны чарғылап чатхан кізілернең. Итак, чарғыҷыларнаң устап парча Андрей Яковлевич Асочаков, режиссёр. Так, анаң андар пістің ХакНИИЯЛИ-ның улуғ сотруднигі Майнагашева Нина Семёновна. Хакас Республиканың культураның саблығ тоғынҷызы, драматург, писатель, Россияның паза Хакасияның писательлерінің пірігізінің араласчызы, «Хабар» газетаның хабарҷызы Илья Прокопьевич Топоев. Амды чарғыҷыларнаң таныс полдыбыс. марығны пастирға чарир, я. Командалар тимненерге парыңар. Прайзына алғыс ползын, ая сабыстаң оларны. Пӱӱнгі пістің марығда полар тӧрт номинация. Пастағы номинация ол визитка. Ікінҷі номинация творческий конкурс адап салғабыс. Ӱзінҷі номинация презентация пірее алыптығ нымахтаңар. И халғанҷы номинация пістің презентация ноу-хау. И пастағы пістің жеребьёвка ирт парған. Пастағы пір команда визитказын кӧзідіп сыхча. Пістің Катаров адынаң гимназияның «Хошханахтар», удурлаңар! Пром тастаңар, пром тастаңар. Пастағызы сыхчалар пістің Таштып аймағынаң килген команда «Хыйғаҷахтар, судыраҷахтар». Удурлаңар! Изеннер, оолағастар. Изен. Хайдағ сыннығ киптіг пол партырзар. Ой, изен, изен, изен. Ой, ай, мына, моки-чмоки. Туғаннарым, арғыстарым, ниме, ниме? Чӧріңер, хада тласпыс, ниме? Хайда? Пісті марығға хығырған алыптар. Піс кирексі кӧс пирерге, нимедір піс пілчебіс идерге. А піс пірдее ниме пілбинчебіс идерге. Хайди пілбинчебіс? Хайди пілбинчебіс? Пілчебіс. Иса, ниме пілчем? Мосына, мосына и хунана. Тохта, тохта, тохта. Тохта. Аллах пирдің ме? Ой, ма? Чарғыҷыларны тунух ит салғабыс пиди. Хайди полҷаң? Хайди полҷаң? Хайди поларға? Ну, вот ам чоох пир, кем ниме идерге пілче? Син ниме идерге пілчезің? А мин папа саларға пілчем. Я? Ну-ка, кӧзіт, а піс синге кӧгіс. Ча, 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 ча. Піс пиди айта пырахмайых. Я, киліспес кирек, киліспес, хайди полҷаң. Ну-ка, син хыйға ниме чоохтап пирем. Так, а мин тігі ме, сіліг тудызарға пілчем. Я? Ну-ка, кӧгізіп. Ча. Ой. Киліспес ок. Киліспес. Сині киліссе, пістің пір дее киліспинче. Аймышка. Ау. Нимедір син пілчезің идерге? Мин муха-муха идерге пілчем. Муха-муха? Муха-муха идерге пілчем. Я? Кӧзіт пирейін бе? Кӧзіт, кӧзіт. Так, кӧріңер. Сек, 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 сек. О, сек, сек. Ой, Аймышка. Сек, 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 сек. Сіліг позым ирге пар полим. Арбат аалына килгебіс. Судыраҷахтар, хыйғаҷахтар. А мин полчам Хыйға Судыраховна. Алғыс. Ай, сабыстығ удурланар. А пу полған пістің Таштып аймағы, амды пеер сцена хығырчам мин Катанов адынаң Хакас хазна университедінің студенттерін, «Ефимка». Удурланар! Чир пасти пӱдіп чадыр, чизі пасти тазып чадыр, чирнің пӧзігі ах тасхыллар ӧскілеп парған, турғылап чадыр. Суғ чалбағы ағын суғлар ах чазыларға тӱзіре ахлап, 60-70 толғалып ахлап чадыр. Ойлар, хырлар ӧскілеп пардыр. Час тайғаларда харсахтығ аңнар ойлас чадыр, ханаттығ хустар учухлап чадыр. Суғ чалбағы ах талай суғ, анда чалбайып килеп ағып чадыр. Ах талай суғ ағып парған чирде ах парчолығ ах чазылар, ах парчолығ ах чазыларда асхырлығ чылғылары чайыл парған чӧрглеп чадырлар. Кӧк парчолығ кӧк чазыларда пуғалығ інек малы чайыл парған чӧрглеп чадырлар. Ах талай суғны хастада халығ алба чон чуртап чадыр. Учы-хыры кӧрінмес улуғ аал, улуғ аалның ортызында ханның-пигнің ах пайзаң ибі турчададыр. Ах пайзаң ибнің алнында ат палғаҷаң чітпеде ах чіленнең ах сабдар ат палғап салған турчадыр. Пар тимір-тимінең, пар сӱмінең хадарған малның ээлері, халых чонның хан-пиглері, ах сабдар аттығ Ефимтің алыптары чуртап чадыр. Ир Тохчин. Хан Мерген. Хара Хусхуннаң Хан Орба. Чебетей хан. Хара хан. Анаң андар піс ниме итчебіс, пістің, хайда минің мында, анаң андар мин пеер хығырчам сцена ӱзінҷі команда, ӱзінҷі команда пістің килген Чарков аалдаң. Постарының аттарын алыптары адап салғаннар Чарков. Удурлаңар! Чарков аттығ алыптар, чалтырама чайаачылар. Чылып ит, чылып ит, Чарков алыптар. Уйбат чазынаң чылып ит читірчелер. Чылыбит сірерге. Ойбат чазынаң килген пу «Чарко» командазы полды. Анаң андар мин хығырчам пеер сценаға Таң Полтаков аалдаң, Таң Есиніме тіпчелер. Таң Первомаевец. Короче, ӱс аалдаң пір аалға чыыл партырлар. Ис аал пол партыр. Аннаңар удурлаңар, Ис аалдаң килген Морсымның ооллары. Удурлаңар! Ис чирнің оол-хыстары, піс мындабыс. Ис чирнің ӱгретчізі, піс килдібіс. Изен сағаа, чыылысхан чон, изен сағаа, Ис чайы чирі. Ис чирін ӧткін тӧл. Піс полчабыс. Ис аймағының чиит ӱлӱзі. Піс полчабыс. Че, матыр чиит ооллары, теелбек салалар ба? Че, салалар. Ис чирі, изен чир, прай чирлерні одартты. Ис чоны матыр чон, прай чирлерні одартты. Чалахай иирнең, аарлығ арғыстар! Пӱӱн сірернің алныңарда пастағызына сценаға сыхчалар Совет Союзының саблығ артисттері «Хошханах» ӧмезі. Пастағы араласчызы Кӱлчатай Татьяна Апанасова. Удурлаңар! Кӱлчатай, сірерге ас пирдік. О, хошханах. Аны хох соғысасың. Анаң андар ікінҷі араласчызы Юрий Інек, Кулин Леонид Карачаков. Удурлаңар! Если б я был султан, я б имел трёх жён. и тройной красотой. Чахсы тайны! Кергуду. Анаң андар узаратчабыс, ӱзінҷі араласчызы, пістің алыбыс Шурик Николай Крикьянс. Анаң андар тадар сӱрекчі Наталья Варлей, 20 чыл пазынаң. Наталья Домогашева, удурлаңар, ая сабаңар. Анаң андар пизінҷі араласчызы, доцент Александр Трояков. Паза мин, Михаил Баргаярский, Денис Миндибеков. Пістің девизібіс: пір кізі прайзының ӱчӱн. Прайзы пір кізінің ӱчӱн. Удурлаңар, ая сабыснаң, пу полған пістің хошханах. Сценаа хығырчабыс Ус-Чул аалдаң килген Тӧӧ пӧліктерін. Удурлаңар! Ая сабыснаң, удурлаңар! Чӧл чирінзер чуртапча тадар чон. Хазиина сағланча. Хачылар, тахпахчылар ырлапча. Пістер сірер алып киліңер. Изен, Ағбан, удурлаңар пісті Тӧӧ пӧліктері. Кемнер ойнапчалар? Абик, Вадишка, Ванюза. Чох, пістің соперниктерібіс че. Студенттер, гимназисттер. О, тікстенерге кирек. Айланып аххан Тӧӧ суғҷаң, аймах аалларның суғады, Хобай роднаң сыххан Иван, алыптарға чиде тӱстім. Толғалып аххан Тӧӧ суғҷаң, аймах палыхтар ӧскірче. Тӧӧ чирінең килген позым, тахпахтап пирдім чоныма. Ика! Хайди полдың, Ваня? А, нервничать полыстым. Ус-Чул, Асхыс, автобустар. О, кӧрбеем, ууҷа, одырыңар. Ууҷа, сірер зе одырчазар. Анаң че, син дее одырчазың, а ууҷаның арса турча, чадып алары килче. Мин ам тоғыс класста ӱгренчем. Тігі Ванька мос малды піди, піди ӱстерем. Чох, тикпе мағаа. Хайди тикпес? Прай школаны пір холда тударға сағынчазың, пір дее кізі чоғыспассың. Чарабас, мин аны паза полбассым. Орта, хорыхла прайзы минің. Алло? Е, мама. Арығ суғым же. Азыным же. Чолахтың ӱстӱнде кискем же. Троллейбустаң чӧрерге ӱгренче. Че, тыңла, чалғыраң. Са, кӧрзең, кӧрзең. Кизінде пір дее кізі тудынминча. Амах, амах, сахта. Тудын! Кӧрдің бе? Каша хайдын барды. Че, чалғыраң. Амах, амах, сахта. Кӧрзең, ана кем-то орайына чӧрче. Амах, амах, сахта. Чып, ыс, ыс, чып, чып. Границада. Паспорт. Китаец? Китаец, китаец. Оларның суын пер. Э, сірерні тадарларны ондағ тайның ба? Аҷылар тондырларға. Чох, хайдағ даа мындағ китаец, мин айфоным чыған, саңай ла одырлап парча. Ай-яй-яй-яй-яй, мин тадарзым. Ай-яй-яй-яй-яй, мин тадарзым. Ига! Тӧгіліктері. Ханда троллейбуста чӧрчелер. Анаң андар хығырчам пеер сценаа Хызыл Хара суғдаң килген тайға пӱӱрлерін. Удурлаңар! Му! Му! Изеннер, аарлығ тадарлар! Минің адым Пуға оол. Мин Пии чазыларынаң килдім. Бе! Бе! Изеннер, минің адым Хоча оол. Мин Пии тағларынаң тӱскем. Пии аймағынаң килгем. Пии аалдаң, Пии улицанаң, пизінҷі туразынаң, Пии... Тохта, тохта, харындас. Ку-ку-ку-ка-ре-ку! Ку-ку-ку-ку-ре-ку! Минің адым Петух оол. Мин петух табын полчам. Мин каратэ пілчем. Кия! Паза бокс пілчем. Самбо пілчем. Кем миннең хада кӱрезер, кем миннең хада сапхлазар, кем миннең хада типкілезер. Мин прайзын утып аларбын. Минің адым Чабан оол. Изеннер, мин пу мал-хустарны пеер сӱр килгем. Пу минің адайым Тузик, хыйға адай, хыйға. А ноға адайның ады Тузик? Ноға тадар аттығ нимес? Хайди сағаа чоохтирға. Мының алдында аның ады полған Мойнах. Аның алдында ол адай полбаан, ол пӱӱр полған. Мойнах, Мойнах, изен, Мойнах, мин сині танып салғам. Нарнияда хайдағ тоң харын. Хайдағ Нарния? Ол мында, Ағбанда, Гимназияда 3 чыл, ХГУ-да 5 чыл ӱгреніп, хакас тілін саңай ундут салған. Вот, мин ағаа, ам аның тоғынчабыс. Мин ағаа колбаса сығар пирзем, хакас тілін сағын килче. Я, я. Ау, ау, ау! Ну, піс ещё тоғынчабыс кӧмезек. Опа. Ас, пу кем андағ? Син кемзің? Изеннер, мин Елена Летучая полчам. Мин Москванаң килгем. Меге прай ниме сыныхтирға чарадылча. Сыныхта. Тохта, тохта, салам ла суғыбызам. Арығ. Арығ. Че, тур, тур. Арығ. Че, адайыңның хузуруғын кӧдір. Арығ. Мин пу малларға пис турғысчам. А ноға пу малларның прайзының хузурухтары тӧӧй? Пу маллар нимес, пӱӱрлер нооза, табырах тизерге. Хара суғнаң ӧтер килгебіс, позыбысты кӧзітчебіс, пірге чоохтаң прайзына, чарытчабыс ниме сағыста. Я, я, я. Тайға ээзі піс полчабыс, чӱгӱрзебіс, пӱӱрлербіс, чидіскен аңнар чирек піске, тахтағ-тахтағ пӱӱрлерге. Я, я, я. Алғыс ползын! Пу полды «Тайға пӱӱрлері», Хызыл Харасуғдаң килген команда. Амды пістің пастағы номинация тоозыл парды.